En Izmir avia un djudio ke tenia tinya. Todos lo yamavan Yosef el Tinyozo. Era tan arto de esto ke un dia desidio de azerse turko. I despues ke se izo turko, ke afito, todos empesaron a yamarlo Kel Yusuf. Ansina kedo kon la tinya i kon la turkedad.